bíi pé nǹkan mi wà bẹ́ẹ̀. ó dàárọ̀ mo ní ó dàárọ̀ ti rẹ̀ mí látàárọ̀. Sorry. Dàárọ̀. Bí pé náà kí ló ṣẹlẹ̀? Ọlákúnlé, what is wrong with you? How? I don't understand. Mi ò mọ̀ tó ń sọ náà. Ṣé ìwọ wà náà pé kí n pè é ní? Kí ló ń ṣe báyìí? Kí ló ṣẹlẹ̀ báwo? Mo sọ pé ó rẹ̀ mí, ó dẹ̀ fẹ́ máa wọ́ mi, òun fà mí kó dáa. Mo ní báwo ló ṣe ń ṣe báyìí bí ẹni tí ò ní rònú náà? Àṣé báwọn Yorùbá sọ wípé inú dúdùn ló móríyá. Kí ló ń dùn nú ẹ? Inú dúdùn ló móríyá. Ẹ kí ni irú ògbéra dáadáa olùpa? Ṣé wọ́n sọ pé inú dídùn ló má bẹ yá ni? Abẹ́ wà lọ́tọ̀, orí wà lọ́tọ̀. Ṣó ti yẹ ẹ́ sìn? Wọ́n ò sọ pé inú dídùn ló má bẹ yá. Kò yẹ ẹ́ sìn. Ṣé nítorí mo wá wà nínú condition kan sìn? Òun ni ká bẹ́ẹ̀ mi kú. Àbó ni kí n má lè báyàwó mi ṣe nǹkan tó bá wù mí. Oní dúdùn ló móríyá. Ọlákúnlé. Kí ló sọ? Ọlákúnlé. Kí ló ṣẹlẹ̀? Mo ṣe mọ̀ wípé òun ní ròmí ẹyọ. Kí ló mí tó sọ pé